Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espacioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. E Pasco aki ku Flow un regalo ta trese hopi mas! Gana un aña di kompras di supermerkado gratis na balor di 9000 florin! Òf un home entertainment bundle ku un 50 inch smart TV! Òf un aña gratis di servisionan di Flow! Partisipá ta fásil! Simplemente bundle bo servisionan, registrá òf top up. E Pasco aki Flow ta duna bo tantu manera pa gana! Pa e mihó dealnan, registrá online via discoverflow.co slash curacao slash raffle òf bishitá nos den tienda awe mes. Felis anochi alabes un bon siman. Ami, Shani Ignacio, t'ei awe pa duna bo e informashonnan ku mas a hala atenshon awe djaluna sinku di desèmber binti 22. Entre otro. Djis un ratu pasá tabata tin un tiramentu dilanti un negoshi na Santa Maria. Kuater aña prizon pa hóben ku a tira atrako. Minister di Finansa no tabatin e mihó palabranan pa eks minister José Jardim. Fiansa di estudio pa esnan ku ta tra pero ku garantia. Reapertura di biblioteka di Sint Paulus College. I nos boluntarionan a keda galardoná. Tur esaki i hopi mas. Mas ku klaro nos ta kontentu di tin bo riba nos plataforma awe pa asina sigui e edishon aki tambe di NotiX Estelar. Mi ta pasa mesora ku e promé informe ofishal. Hoben di binti aña sentensiá na kuater aña prizòn pa atrako. Kolega Ivo Koran ta amplia. Un hoben di binti aña a keda kondená na un kastigu di kuater aña di prizòn pa dos atrako. Na total tabatin sinku akusashon kontra di e hoben pero pa falta di prueba el a keda apsolvé di e tres atrakonan i korte a konden'é solamente na e dos atrakonan. E hoben akusado a kometé atrakonan huntu ku otro hobennan ku ya a keda kondená. Ta trata aki di un grupo di hóben ku ta kometé nan krímennan den e kaso aki atrako di diferente forma. Nos por menshoná unu ku tabata na un kas den Bokaweg kaminda nan a pone tur e víktimanan drumi abou i bou di menasa ku violensia a bai ku hopi kos di balor. Tambe e hóben spesífiko aki a tira atrako riba tres minimarket. El a atmití solamente dos di nan. Hues a hañ'é kulpabel i a konden'é na un kastigu di kuater aña di prizòn. Tur esakinan i mas detayes mañan den bo Matutino Extra. I nos ta kontinuá ku un informe di último momento. Un ratu pasá tabatin un tiramentu dilanti un negoshi na Santa Maria. Un hòmber a haña bala den pia. Kolega Dagiana Arroyo tin e promé detayenan. Algun ratu pasá polisnan a keda dirigí ku urgensia pa e Norneweg despues di a risibí informashon ku lo mester tin un hòmber heridá bentá kantu di kaminda. Na nan yegada na e sitio por a komprondé ku algun ratu promé e hòmber víktima tabata un snèk den área di Juan Domingo. Dado momento un vehíkulo Kia Soul koló kòrá ku algun hòmber aden a presentá na e sitio i a lòs tironan dirigí ku a alkansá e víktima den parti abou di su kurpa. E víktima a spanta i a kuminsá kore i a yega te na altura di un establesimentu riba e Noorderweg kaminda el a kai abou. Einan polisnan a hañ'é i mesora personal di ambulans a dun'é promé asistensia pa despues transport'é pa departamento di emergensia di CMC pa tratamentu médiko avansá. Polisnan a bai na e sitio kaminda e tiramentu a tuma lugá pa asina por kontinuá ku investigashonnan nesesario. Te na e momentunan aki polisnan tin vários kaya den e área aki será pa asina por hasi tur e investigashonnan nesesario. I mas aleu den notisianan polisial nos tin ku un kas a kima kasi kompleto na Maripampun, miéntras ladronisia di outo ta un doloi kabes. Di esaki tambe kolega Tagiana tin e detayenan. Pa loke ta trata e informenan polisial, nos tin ku un kandela feros a destruí un bibienda den Hilsumstraat ku ta keda na Steenrijk. For di loke Extra por a komprondé e habitantenan a tende un sonido duru i di repente a kandela a kuminsá sali. Na e kas tabatin habitantenan ku a logra sali na tempu. Lástimamente bomberonan ku a presentá n'e sitio no por a evitá ku gran parti di e kas a keda destruí. Úniko kos ku nan por a hasi ta dominá e kandela i evitá ku e lo por a sigui ekspandé i pega otro kasnan djis pegá kuné. Extra a komprondé tambe ku bomberonan no por a logra saka afó na unda e kandela a inisiá òf kiko por a kousa esaki. Awor e departamento di TFO di polis lo mester bai hasi investigashonnan nesesario pa wak si ta trata di un kandela intenshonal. E tim ku ta investigá kasonan di ladronisia di vehíkulo ketu bai ta trahando duru pa logra frena kasonan di ladronisia di outo riba nos isla. Kontinuando ku investigashon relashoná ku un kaso di ladronisia di vehíkulo ku a tuma lugá den oranan di mardugá dia promé di desèmber último, den área di Parasasa polisnan a hasi un detenshon. Ayera den oranan di mahinta, personal di tim di Joraiden a tene entrada hudisial na un kas ku ta keda den Kaya Shilin. Na e adrès ariba menshoná a detené un hòmber sospechoso di 25 aña di edat. Durante entrada hudisial a haña i konfiská artíkulonan ku ta di importansia pa investigashon, entre otro un vehíkulo ku tabata falta basta piesa. Investigashon den e kaso aki ta kontinuá. Nos ta kontinuá ku un bon notisia. Siman pasá nos a relatá di e burakunan riba Caracasbaaiweg nèt algu despues di e krusada ku e lusnan di tráfiko di Dòkter Maalweg. Ora awaseru kai, no por mira ku tin buraku ni bon ni malu, i esei ta sòru pa un situashon basta peligroso. Realmente e kaminda ei ta un doló di kabes pa outomobilistanan ku ta krusa diariamente. Awe nos a konstatá ku e burakunan tur a haña un tiki asfalt den nan. A yena nan i asina kita e peliger ku un outomobilista por hañ'é derepente kuné ora awa kai i e no sa si tin buraku òf no tin. Pero tòg un apelashon na shofèrnan pa kore ku koutela ora awa kai, en partikular ora topa ku plasnan di awa. Esaki pa evitá daño na bo vehíkulo òf daño na bo mes persona. I mientrastantu falta mas kaya pa yena buraku, pero nos a konstatá ku e trabou ta sigui avansá. I nos ta kambia di tema. Un tempu pasá Studiefinanciering tabatin fiansamentu pa esnan ku ta traha. Segun direktor di SSC esaki a para pa dos motibu. Sí, el a para pa dos motibu. Un primer motibu gewoon pa falta di sèn. Dus na momento ku poko poko bo presupuesto i e supsidio ku bo ta haña ta bira mas tiki, bo mester konsentrá riba e loke ta yama e core business ku bo tin ku ta hóbennan pa studia sea na Kòrsou òf afó. Anto di dos tambe e komo ta bin e pago a kuminsá bira un kos struf. Bo sa bo ta kuminsá ku e proseso ei. Pero ora ekonomia kuminsá bai atras, tin ora hende ta pone otro prioridat. Anto e esei tabata un dje dolor di kabesa ku nos ta tin i segun mi ya kaba pa basta aña a par'é. Den e plannan di futuro ku nos tin ta dependé kon nos yega na sierto areglo ku gobièrnu, nos ta kere tòg lo ta bon pa kuminsá ku esei. Pero no ta un algu ku lo tuma lugá den 2023, e idea ta pa den 2024 Depende kon bo handle e parti finansiero, a lo menos bo por kuminsá ku un grupo chikitu pero ku bo sa sigur ku bo ta haña bo sèn bèk. Kòl bo e diferensha entre e hendenan ku ta trahando i ta ta nan ke hasi e tipo di fiansa ei ku bo no wara te ora nan kaba di studia pa bo kuminsá kobra nan. Es dus fakto bo ta fia na esei, nan ta pag'é pareu ku nan ta studiando. Anto un dje kos ku nos ta pensa tambe ta e interes ku ta tin promé ku bo ta bay ku e ta bira tòg algu ku bo no ta gana hopi sèn di dje pero bo ta keda hei pa bo keda por reinvertí den hendenan ku tin gana di studia foral ora nan tin nan ta trahando. Si kuminsá ku esaki mester tin garantia pasobra e no mester stroba e funshonamentu diario di SSC kual ta finansiá e studio di hóbennan. Justiana ta bai den detaye splikando ku e ta bai ku masha koutela si mester papia di mal pagadó. Bo sa, mi ta bai hopi kouteloso ku esaki pa hende no komprendé mi robes. E tiende ta no ta inkalkulá e konsekuensha di fia. Paso mi ke kuminsá, mi sa ku mi ta kaba, anto ora bo drenta den dje si bo no tin un kalkulashon ku tende bèrdat kabalmente mi por kumpli ku loke m'a palabrá, bo tin un dolor di kabes. Pero den dje bo tin hende ku tin un trabou, e ta bezig pasobra e sa ku e tin un salario, e por paga doshen pa luna, bij wijze van spreken, bam, dor di situashon ekonómiko e ta pèrdè su trabou. Hende ei e no tin e sèn pa paga bo, pero basta ku e sèn kaba. Dus tin diferente motibu kaminda e hende no e tin un problema pa paga. Pero bo tin un grupo di hende, anto mi ta bisa atrobe ku koutela, ku ta kuminsá ku e idea ku tende ta kohe gobièrnu, dus mi mester pag'é. Anto si nan mester sefta nan bon pasobra nan ta daña pa e hende na drechi. Nan no ta un grupo grandi, pero nan por influensiá ku e hende na drechi no ta bin na remarke p'esei. Dus un di e mandatonan ku tantu ministerio komo minister di enseñansa i mi hunta di komisaris a tende ora bo ta kuminsá ku e kos ei, kuminsá kuné ku un garantia pasobra e no mester stroba e funshonamentu diario dje organisashon aki pasobra básikamente bo meta ta duna hóbennan e posibilidat pa nan por sigui studia via di usted e fiansanan ei. Awe Minister di Finansa Javier Silvania tabatin un presentashon relashoná ku e rapòrt di SOAB riba investigashon di proyektonan di Bearing Point na Servisio di Impuesto Kòrsou. Silvania no tabata tin masha bon palabra pa èks Minister di Finansa José Jardim. Nunka lubidá ku nos ta responsabel pa tuma desishonnan sabio awe, pa evitá desaster mañan. Nos no mester lubidá ku lokual nos planta awe, nos lo kosechá mañan. Anto ta nèt esaki ta un di e puntonan kardinal ku nos mester evaluá awe. E pregunta klave ta, Kua ta e desishonnan ku hendenan klave den nos aparato públiko a tuma enkuanto desaroyo di e sistemanan na Belastingdienst i kua ta e konsekuensianan di esaki? Kua tabata e desishonnan ku hendenan klave a tuma Hendenan manera ex minister Jardim of juist e falta di tuma decision door di e top di Ministerio di Finansa. Tin di e decisionnan aki cu te dia di awe pueblo di Corsou ta carga nan consecuencianan. No solamente e desishonnan ku a wòrdu tumá a kosta pueblo di Kòrsou miyones di florin, pero tambe a kousa ku Belastingdienst te awe no por funshoná optimal. Tambe minister a remarká ku e no por a komprendé e purá ku Jardim tabatin i tuma un desishon inkomprendibel. Pueblo mester komprondé ku na momento ku a disidí di bai implementá un sistema nobo pa Belastingdienst, señor Jardim a tuma un desishon ku pa ami ta ineksplikabel. No opstante ku e konseho ku a konsehá señor Jardim pa e reorganisá Belastingdienst promé ku implementá un sistema nobo, tòg señor Jardim a kis pa implementá un sistema nobo promé. Ta inkomprendibel ku bo ta implementá un sistema asina moderno den un organisashon kual su prosesonan ta antikuá i no tin e personal adekuá pa implementá un sistema asin'aki. Belastingdienst no tabatin personal ku konosementu i eksperensia nesesario pa por organisá implementashon di e sistema. I ménos pa brinda weerstand na Bearing Point. Ta ki pura Shon Jardim tabata tin pa implementá e sistema aki? Shon Jardim a disidí di dal bai ku e proyekto di implementashon, no opstante ku no tabata duidelijk kiko presis lo hasi enkuanto e reorganisashon. Ta altamente konosí rònt mundu kua ta e konsekuensianan si bo implementá un sistema teknológiko den un kompania ku no ta kla pa esaki. E konsekuensianan ta entre otro, unu, un demora enorme den e proyekto i dos, E proyekto lo kosta bo muchu mas tantu sèn. Anto ata nos awe kasi dies aña despues i 20 mion gastá sin un sistema na drechi. E reunion a kontinuá ku preguntanan di parlamentarionan i kontesta di minister di Finansa i a kaba den kareda di shete ora i 30 di anochi, esta mitar di ocho. Por a tuma nota ku COHO a kambia i bira TWO. Analista polítiko Luigi van Eijten ta splika e diferensia. Ta asina ku mi tambe tuma nota riba Facebook ku e page nomber a kambia di COHO pa Tijdelijke Werkorganisatie, TWO. En prinsipio kiko kambia nada mas ku e nomber. E Tijdelijke Werkorganisatie manera nos sa ku ta un afdeling di Ministerio van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties kua tabata funshonando kaba, ta funshonando te ainda i manera mi a indiká idea tabata ta dor di a traha un koho Reino Hulandes òf Hulanda lo a duna partisipashon na gobièrnunan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten pa nan tambe tin algu di bisa den e kòntròl di sènan ku eventualmente Hulanda lo a manda pa Kòrsou den kuadro di e palabrashonnan hasi anteriormente. Pero awor aki dor di mantené e Tijdelijke Werkorganisatie komo un afdeling di e departamento di gobièrnu hulandes, bo bisa ku práktikamente nos no ta bai haña nun tipo di inspraak mas den un órgano separá for di un ministerio di gobièrnu hulandes. Ya. Pues, bo bisa mi den práktika, bo puntra mi kiko a kambia? Nada no a kambia ku loke a bin ta tumando lugá awor aki. Kaba, echo ta mirando ku e gobièrnu dje paisnan ainda no por yega na un entendementu pa loke ta trata e kuadro hurídiko kon lo tin ku sigui ku kos si òf no. Mi ta kere ku Hulanda awor aki a disidí di tuma e desishon di kontinuá e aktividatnan bou di e nòmber aktual mes, sin mester nesesariamente kambia e nòmber di instituto òf lanta un instituto nobo den kua, manera mi a indiká kaba, e tres islanan lo tabata tin partisipashon den regí, pues den maneho i eventualmente tambe den ehekushon bisto di e tareanan ku e Tijdelijke Werkorganisatie ku lo a bira ko no mester haña. Ku e kambio aki ta kumbiní nos isla, Van Nijten ta splika ku no. No, manera mi a bisa kaba paso awor aki e regie, pues e kontrol i maneho ta keda di man di ambtenarnan hulandes. Pues netamente e benefisio lo tabata ta si lo por a bini ku un organo los for di ministerio di Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties manera tabata idea, Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, ku partisipashon di nos propio hendenan. Pero esei awor aki bou di e Tijdelijke Werkorganisatie ku ta tumando lugá kaba, manera mi a bisa ta un afdeling di e ministerio konserní, esei ya lo no ta e kaso riba papel. I nos ta kontinuá ku un otro bon notisia. E biaha ta Sint Paulus College, kende tabata tin reapertura di nan biblioteka digitalisá. Minister di Enseñansa Sithree van Heydoorn a mustra riba e importansia di lesa buki pa amplia konosementu di palabra. Ta importante pa bosnan por disponé di buki ku bosan por lesa. Hopi bia ku bosan lesa, bosan ta pensa ku solamente ta e historia ku bosan ta lesa ta importante. Pero importante den lesamentu tambe ta ku bo ta amplia bo konosementu di palabra, loke nan ta bisa bo woordenschat. Ku bo sa e ora ei ora bo ta den un kòmbersashon òf ora bo ta skibi kua palabra ta e palabra korekto ku bo mester usa. P'esei ta masha importante pa bo stan lesa buki. Anto hasi uso di e oportunidat aki pa bosan bin bishita e biblioteka i lesa e bukinan pa asina manera bo bisa bosan amplia bosan konosementu pero tambe pa bosan amplia konosementu di palabranan. Tambe Minister Van Heydoorn a bisa di ta sintié tòg bon ku apesar di tantu notisia negativo den enseñansa, tin e tipo di kosnan aki bon manera e biblioteka di Sint Paulus ku ta karga e nòmber Kies één bij SPC. Den enseñansa bo ta tende asina tantu notisia negativo. Anto ora bo yega ku bo haña e tipo di situashonnan aki, ku bo mira dosentenan ku apesar di tur loke nan ta pasa den den nan karera di enseñansa, tantu riba e parti di renumerashon i skolnan defisiente, bo ta mira ku tòg nan tin e aliento pa sigui duna pa bosnan. Anto esei ta sumamente importante pasobra Ami tambe ku e intrankilidat ku mi tin ku tantu problema den enseñansa, e ta duna mi e aliento pa mi sigui lucha pa boso haña lo mehor. Hopi bunita sin duda. Awe ta dia di boluntario i den e kuadro aki a duna rekonosementu na boluntarionan ku ta hasi trabou den bario. Nan a keda rekonosé komo e galardon Amado Römer. Mini. Sin boluntario, hopi trabou ta ser hasi den komunidat aki no por tuma lugá. Hopi biaha hende ta tira wak den direkshon di gobièrnu, pero e trabou realmente ta sosodé den barionan i dor di boluntarionan di bario. Ta p'esei ku pasado nos a keda di bini un banko di boluntario i nos hasi esei a logra sobrebibí, el a sobrebibí mas o ménos, pero nos tin rèspèt pa tur nos boluntarionan, pasobra esnan ta esnan ku ta yuda nos ku bini trae maneho, ku ta mustra nos ki direkshon nos tin ku bai komo gobernante i ta bosnan ta esnan ku e habitantenan di e bario ta konfia riba dje. Nos awe riba e Dia Internashonal pabien. Sigui ke bon trabou i mi ta spera ku boso entusiasmo por kontagiá mas yu di Kòrsou pa hasi trabounan boluntario. Pasobra na momento ku bo traha pa bo pais, mi ta bisa semper nos tur ta bai keda bien. Esnan galardoná e aña aki tabata Sra. Edlin Merquis Martes, Sra. Gerda Josepa, Sra. Joyce da Costa Gomez, Sra. Linuska Martina Bernadina i Señor Sigrid Constancia. Pabien na tur pa e trabou di boluntario na nos komunidat. I nos ta kontinuá. Raymond Grades, presidente di Kolegio Supervishon Finansiero, a anunsiá ku e lo skibi un buki tokante su eksperensia komo presidente di e organisashon ku ta supervisá situashonnan finansiero di islanan karibense di Reino Hulandes. Kolega Oscar van Dam tin e detaye. Raymond Grades, aktual presidente di Kolegio Supervishon Finansiero, a skibi un buki tokante su eksperensia den e último aña. Manera ta konosí, Grades, entrante promé di febrüari otro añ, lo sali komo presidente di Kolegio di Supervishon Finansiero di Kòrsou i Sint Maarten. Den su buki, Grades lo skibi tokante su periodo komo presidente di CFT ku ta for di 2017. Den e buki e lo duna reflekshon riba supervishon. Grades lo ofresé e buki dia 31 di yanüari otro añ na visepresidente di Raad van State di Reino Hulandes ku ta Tom de Graaf. Esaki ta nifiká ku Grades lo presentá su buki riba su último dia di trabou komo presidente di CFT. Te ainda no ta konosí ken ta bira e próksimo presidente di e kolegio. Na Hulanda nos tin ku deskonosínan ta vandalisá adorno di San Nicolas. Marcozani Willems ta kontinuá. Na Sint Oedenrode ta raportá vandalismo di dekorashon di San Nicolas. Segun e komité lokal di San Nicolas, ta pa promé bia ku nan ta eksperensiá algu asina aki den nan pueblo. Awe mainta habitantenan di Sint Oedenrode, lokalisá na e provinsia Noord-Brabant den sùit di Hulanda, a keda sorprendí pa a lanta i haña tur nan adornonan di Zwarte Piet i San Nicolas destruí bentá kantu di kaminda. Segun miembro di e komité di San Nicolas lokal, Steen Bakker, ta pa promé bia ku nan ta eksperensiá algu asina. E ta bisa ku nan pueblo ta unu masha trankilo kaminda semper a selebrá San Nicolas sin niun problema. E ta sigui na splika ku un desena di boluntario a traha dia i anochi pa dos siman largu pa a traha e dekorashon i pa awe dia di San Nikolas nan lanta meinta na e bista aki, e ta bisa ta masha lamentabel. E komité ta bisa di ta sospechá ku lo por ta simplemente hóbennan fuma òf mucha mala mucha ku ta responsabel pa e lokual ku a pasa. Pero di tur manera ta parse ku e movementu anti-Zwarte Piet a penetrá asta den e pueblonan di mas remoto di e pais. Segun Steenbakker e insidente a laga un smak marga atras. E ta asina grave ku nan ta konsiderá. pa stòp ku e selebrashon kultural anual di San Nicolas den e pueblo, pasobra di e forma aki simplemente e ta bisa no ta agradabel mas. I pa terminá nos tin delegashon di bokseo di Kòrsou ku bon aktuashon na Aruba. Na palabra Corgelino Djaú. Awe nos a caba yega directamente for di Aruba, saliendo di un competencia cu tabatin diasabra na Sporthal Betico Croes, Libertador Betico Croes. Nos a bay cu cinco boxdor di Corsou, procedente di diferente clubnan, Supreme Boxing, Baas Sport cu Boca Boxing Club. Nos por bisa cu e evento tabata hopi bon. Nos a pasa hopi bon e banda, nan a trata nos hopi bon. Pa loke ta trata competencianan, nos a sali victorioso den casi tur pelea. E ultimo pelea ta nos a perdele, cual ta e yu di Baas, di Baas Sports, cual nos ta nos no mester a perdele, pero ya esey ta un, e ta keda un deporte di hues. Pues ta nan ta dicidi na nos tur punto di bista nos a gana pelea, mirando cu nos a domina prome round, domina di dos round y casi domina di tres round tambe. I asina ki nos yega na final di otro edishon di Noti Ex Estelar. Mas ku klaro, mayoria di e informashon aki i hopi mas den bo korant Extra di mañan mainta. I no lubida riba nos sita riba e mesun plataforma aki na e mesun orario mañan. Pa mi tabata un plaser informa bo. Pasa un felis anochi.